Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve gawˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ November pa 28 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, Laˇ huˍ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ hk'aw g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 19 te leh 21, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 19 te leh 21 hk'aw lo, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la peuˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, canˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ gui daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ-e tehꞈ, awˬ lawˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, chi beuꞈ htawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ maˬ lehˬ, teˇ hk'aˆ teˇ lawˬ hk'a peu-eˬ, hk'aˆ k'awˇ ji lo cawˬ ve naˬ bawehˬ teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ hk'oˆ dawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ naˬ bawˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo hpuiˇ teˇ hkeh ce suh leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kuiˇ nuˬ-a laˇ htaˇ mawˬ ve yoˬ. Hpuiˇ kuiˇ nuˬ-a ve awˬ g'uiˬ hpehꞈ ve pa taw, iˉ kaˆ oˇ ve htaꞈ hk'oˆ leh tsuhˇ-eˬ maˇ g'a, dawˬ-eˬ maˇ g'a, yehˇ-eˬ maˇ g'a. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˬ ca dawˇ maˇ tawˆ leh, hk'aˆ hk'aw lo uˉ hpu paˇ hpu ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ geh ca na-e ve yoˬ. Uˉ hpu paˇ hpu ve chaw mawˇ k'oˆ piˇ ve, Iˉ kaˆ 100 pun nyiˇ baˬ piˇ-a tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, naˬ bawˬ oˇ ve awˬ iˉ kaˆ 100 pun 200 k'o hk'a peu-eˬ fiˍ tuˬ ve htaꞈ chaw mawˇ chi awˬ shiˍ-a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Iˉ kaˆ 100 pun nyiˇ baˬ piˇ-a k'oˆ ve pa taw, hk'aˆ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ iˉ kaˆ 100 pun nyiˇ baˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ teˇ pawˆ chaw mawˇ geh hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ nuˬ jaˇ sheˍ k'oˆ ma k'awꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'o 100 pun k'awꞈ nyiˇ baˬ piˇ-a k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ nyi kaꞈ naˬ bawˬ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ 100 pun nyiˇ baˬ leh iˉ kaˆ fiˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Yaꞈ shawˉ kaꞈ hk'oˆ dawˬ maˇ g'a sheˍ, iˉ kaˆ kuiˇ nuˬ jaˇ sheˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o 100 pun k'awꞈ nyiˇ baˬ piˇ-a k'oˆ leh, shehˆ nyi cawˇ cawˇ nyiˇ baˬ tcuh ve yoˬ. Awˇ nyi teˇ nyi gaˬ leh teˇ pawˆ hk'aˆ yaˇ k'awꞈ laˬ ve ceˇ. Iˉ kaˆ nuˬ jaˇ sheˍ k'oˆ ma, yehˇ maˇ g'a k'oˆ ma tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, uˉ hpu paˇ hpu ve chaw mawˇ chi k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui mehˆ iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ nyiˇ baˬ poˬ g'aꞈ k'awꞈ nuˬ sheˍ ve a. Nawˬ hui iˉ kaˆ nyiˇ baˬ htaˇ hpuiˇ ce suh leh keuˇ-a ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ leh laˇ tehꞈ k'oˆ na piˇ ve. Oˇ htaˇ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Eˇ, ngaˬ hui hpuiˇ ce leh suh keuˇ-a ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e iˉ kaˆ ceh nyiˇ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ chaw mawˇ k'o, Po htoˇ nawˬ hui ve chaw uˇ chaw g'awˆ yoˬ. Hpuiˇ suh keu ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ k'o, nawˬ iˉ kaˆ hk'aˬ ma nyiˇ baˬ kaꞈ nyiˇ baˬ te yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ daꞈ kehˬ g'a. Hpuiˇ suh ve kaꞈ yuˬ baˬ, iˉ kaˆ kaꞈ nyiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, oˇ ve teˇ nyi lehˬ hpuiˇ suh ve htaꞈ yuˬ tawˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ hk'a peu-eˬ 100 pun k'awꞈ nyiˇ baˬ leh fiˍ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ ca k'awꞈ hk'oˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ nuˬ law ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ k'oˆ ve kuiˇ nuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ yanˇ htaˇ pfuhˇ taˍ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo lehˬ daꞈ kehˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpuiˇ suh leh kuiˇ nuˬ ve hk'e le chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ yuˬ baˬ g'a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ lawˬ. Hpuiˇ ce suh leh keuˇ-a ve pa taw, oˇ ve maˇ yuˬ baˬ ve ceh ceh iˉ kaˆ hk'aˬ ma tawˆ la kaꞈ tawˆ la, chaw yehˇ maˇ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ yuˬ baˬ g'a sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 19 te leh 21 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw lo maˇ k'oˆ, cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ peꞈ nuˬ jaˇ ve, yehˇ maˇ g'a ve, mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ hpfuhˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ hpfuhˆ ve hk'e yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˆ cawˬ k'o, hk'aˆ sheh cawˬ ve, yehˬ cawˬ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ cawˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve co ha hpawˇ sheh k'ai ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, bon moˍ cawˬ k'o, bon hoˉ bon naˬ cawˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh tcuh taˍ ve, caˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo chehˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ha lehˬ ve, dawˇ sha ve leh uiˍ la mvuh la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha hpawˇ sheh k'ai laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, hkawehˉ ve, maˇ yawˆ yan ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ chi hk'aˬ hk'e te kaꞈ uiˍ la maˇ g'a ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 16 ma, ka naˉ 1 te leh 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh laˬ sheh k'ai laˬ chehˇ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ Aˍronˍ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Leˍviˆ chaw awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ a leh, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Aˍronˍ htaꞈ tcuh piˇ leh, Aˍronˍ cuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ bon yehˬ hk'aw kanˉ, aˉ po k'o bon yehˬ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, oˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, nyi ma uiˍ la ve yoˬ. Moˉseˍ htaꞈ maˇ caˆ, Aˍronˍ htaꞈ maˇ caˆ ve hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ a shu le k'o, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ leh Aˍbiˇraˍ hui awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve, yawˇ kaꞈ Leˍviˆ chaw hpehꞈ ve, yawˇ kaꞈ paw hkuˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ leh Aˍronˍ htaꞈ, Nawˬ hui nehˬ ngaˬ hui ve chaw ceuˬ htaꞈ awˬ hoˉ te tuˬ nawˬ hui htaꞈ a shu leuˆ yuˬ taˍ ve le? A shu tcuh laˇ taˍ ve le? G'uiˬsha nawˬ hui geh teˇ chehˇ ve laˇ? G'uiˬsha ngaˬ hui geh kaꞈ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ? k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ awˬ hoˉ naˬ htaꞈ k'awꞈ hkaˆ daꞈ ve yoˬ, k'awꞈ hkenˍ daꞈ ve yoˬ, k'awꞈ tawˍ daꞈ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ miˬ chaˇ hk'oˆ lo bon leh G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui ve aˉ po k'o lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˉ tanˇ kuiˬ hkehˉ pe le chiˇ ve yaˇ nehˬ 250 g'aˇ htaꞈ kaꞈ leuˆ taˍ leh hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Moˉseˍ bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh ma hpehꞈ la le. Miˬguiˬ chi peꞈ hkuˇ a laˇ leh, Kawˇraˆ, Aˍbiˇraˍ, Daˍtanˍ hui yawˇ hui leh yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ i le, ehˉ li te leh miˬguiˬ hk'aw loꞈ e leh, miˬguiˬ chi hehˆ dawˬ sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ mvuhˇ naw ma lo kaꞈ aˬ miˍ k'awꞈ ce la leh, hkehˉ pe le chiˇ a ve 250 g'aˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw htaꞈ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ to pui kaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ teh. G'uiˬsha ve chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve htaꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve hk'a shuˍ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui k'oˆ ve yaw ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ ve hk'e le. Teˇ maˬ lehˬ, yawˇ hui loˍ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ a ve kaꞈ, maˇ yawˆ maˇ yan te leh tawˍ daꞈ leh hkaˆ daꞈ leh te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la maˇ g'a. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hoˆ ve tanˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Oˇ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ la k'o, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui lehˬ teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh awˬ bon g'a chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, Moˉseˍ maˇ cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yawˇshuˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, maꞈ kanˇ maˇ heˆ, maꞈ hk'eu maˇ jiˇ, maꞈ maˇ bawˆ jaw htawˇ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teˇ taw peuˬ teˇ taw bawˆ leh g'aˇ loꞈ la ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve laˇ ve lonˉ kawˍ taˍ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ hui bawˆ g'aˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ na lo ceh cawˬ ve Aiˍ venˇ k'oˆ ve chaw venˇ maˇ uiˍ ve pa taw, chaw chi ma ma bawˆ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw nyiˇ shehˆ hinˉ g'aˇ hk'e ceh shawˍ leh ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu k'awꞈ g'aꞈ bawˆ piˇ ve 36 g'aˇ shu tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh maˇ chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ga laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ maˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ jaˇ la ve yoˬ. Dawˇ haˍ jaˇ la ve pa taw, G'uiˬsha geh caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ leh na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw cawˬ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, Aˍhkanˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ htaˇ, G'uiˬsha taˇ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hpu shi veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ faˉ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ nyi piˇ-oˬ, maˇ ga piˇ-oˬ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a kawˆ g'a dawˇ haˍ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw htaꞈ aˬ htoꞈ ma g'a te le? Haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. Haˉ pui baˬ pehˍ piˇ ve yoˬ. G'a yuˬ baˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve chaw moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ maˇ hpehꞈ, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ k'oˆ leh yuˬ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ngaˇ teˇ hkeh kuiˇ a ve pa taw, ngaˇ teˇ haw loꞈ k'oˍ lonˉ kaꞈ kuiˇ peuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui maˇ hkawˇ yaw ve, maˇ chaw yehˇ ve tawˇ pui hkawˇ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te ve chaw teˇ g'aˇ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ moˍ awˬ suhˍ mehˆ hpfuhˇ g'a luˬ ve yoˬ. Shu k'oˆ ve shu yaw ve g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh a shu yawˇ ve a loˍ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te mehˍ. G'uiˬsha yuˬ baˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ awˬ pon nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'awꞈ henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'a heˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'a yuˬ baˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ maˇ heˆ awˬ lawn ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve law. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a tawˍ leh tawˆ la ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, yehˬ k'a awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, hk'aˆ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˍ taˍ ve kanˉ teˇ maˬ, G'uiˬsha tawˍ taˍ ve chaꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 22 maˬ ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e le ve chaw htaꞈ haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ chi hk'e te chehˇ ve chaw yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ awˬ pon gu law ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˉ lawˉ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, baˬ tcuh piˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ hpawˇ teˇ g'aˇ, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ tiˉ suh law hk'a te-ehˍ teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ k'ai ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ a ve, G'uiˬsha dawˇ law leh yehˬ k'a htaꞈ taˍ piˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ maˇ hpehꞈ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ la htaˇ, g'a yuˬ baˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o hehnˇ jaˇ ve yoˬ le. Haˉ pui g'a baˬ pehˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co haˉ pui baˬ pehˍ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve pa taw, haˉ chawˇ haˉ paˆ cawˬ te guiˇ tuˬ hk'e hpehꞈ la htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaꞈ chiˆ yaˇ ve yoˬ. Hpuiˇ ce suh leh kuiˇ nuˬ jaˇ ve iˉ kaˆ naˍ bawˬ hk'e le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Yehˇ g'a ve awˬ bon cawˬ ve chaw maˇ hpehꞈ. Yaꞈ nyi awˬ lawn ceh tiˉ maˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a yeˇ maˇ uiˍ ve hk'e hpehꞈ leh, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo te guiˇ tuˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaꞈ chiˆ ve htaꞈ te ve, pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, neˇ te ve, caˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, shu ve mawˇ htaꞈ sheˉ lai ve, nyi ma zuhˆ ve, tawˇ g'awˬ daꞈ ve, hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, hkawehˉ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve, ha lehˬ tuˬ te poˬ te leuˉ ve chi teˇ hpaˍ g'a yuˬ baˬ ve yoˬ ceˇ. Hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve, awˬ moˍ pehˬ daꞈ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Hk'aˆ hpaˆ lawˬ hpaˆ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ nyiˇ hkoˇ k'ai ve, kuiˇ nuˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve maˇ tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawehˉ daꞈ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ ve kaꞈ, maˇ shawˍ daꞈ maˇ yeunˇ daꞈ leh hkawehˉ daꞈ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve ceˇ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ zuhꞈ toˇ laˇ kaꞈ taˍ leh tzuhˬ dawˬ ve, mvuhˇ hk'a hpeuꞈ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve, tzuhˬ maˇ dawˬ a k'o maˇ chehˇ g'a, tzuhˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ ca hpehꞈ tuˬ le. Chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw loꞈ e a laˇ ceh nawˉ, chaw yaˇ neˉ awˬ tzuhˬ dawˬ leh k'ehˉ te dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ a mawˬ. Dawˬ kuiˬ a k'o a shu kaꞈ kuiˉ e tiˉ te mawˬ, kuiˉ e te kaꞈ hk'e te dawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ ma chaꞈ chiˆ ve le. Iˉ kaˆ naˬ bawˬ hk'aw hpuiˇ ce suh leh kuiˇ nuˬ a ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui kuiˇ nuˬ jaˇ-oˬ k'oˆ ve htaꞈ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ te keu chehˇ ve, ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ teˇ poˬ te leuˉ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ g'a feu ha lehˬ a laˇ k'o, zuhꞈ yaˇ kaꞈ maˇ nawˇ, miˇ yaˇ hkawˇ kaꞈ maˇ nawˇ, hpu shi peuˬ la mehˍ la sho la ve kaꞈ maˇ nawˇ, yawˇ hk'aw yawˇ caˇ keu dawˬ keu a k'o, viˇ htehꞈ te leh pyawˬ ve aꞈ, yawˇ hui ha lehˬ ve tehꞈ dawˇ ve law. Viˇ htehꞈ te leh maˇ nawˇ nawˇ e ve aꞈ, ha lehˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ baˬ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi k'o, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve leh, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ chaw hui, Suˇriˆ chaw hui bawˆ k'ai tcuh piˇ lawˬ ve k'oˆ ve kaꞈ, co ha hpawˇ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve pa taw yoˬ. G'uiˬsha cawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ ca pui ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ ve baˆ taˍ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu piˍ teˇ k'oˆ lo hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ hkiˇ yawˇ maˇ jawˬ leh naˍ, a shu yawˇ peꞈ yawˇ maˇ nuˬ leh naˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ k'o ngaˬ hui meh G'uiˬsha awˬ pon kuiˇ nuˬ jaˇ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ jawˬ leh naˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ cawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ chi htaꞈ maˇ yuˬ baˬ leh maˇ suh baˬ leh, awˬ ha hpu ve a shaꞈ, co ha a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ yuˬ keu keu te leh, iˉ kaˆ ceh tuˬ baˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ ceh mawˬ k'aw k'oˆ baˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ suh baˬ baˬ te Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui kaꞈ kuiˇ nuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha yehˇ g'a ve chaw hpehꞈ maˇ g'a. Chi pa taw yaꞈ nyi a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ pon yehˇ maˇ g'a ve kuiˇ nuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˉ k'oˍ mvuh, uˉ hkeh mvuh teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, naˍ manˇ shehˍ leh awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ shehˍ leh peuˬ leh nyi sha ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, oˉ k'oˍ mvuh teˇ mvuh chi ngaˬ hui caˇ tuˬ ve awˬ hkehˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ chi hkehˇ awˬ hk'aw lo keu a laˇ gaˬ k'o, loꞈ e a laˇ gaˬ k'o, caˇ maˇ g'a-oˬ, yehˇ maˇ g'a-oˬ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, oˉ k'oˍ hk'oˆ lo cawˬ cawˇ ve oˉ k'oˍ mvuh, oˉ k'oˍ hk'oˆ maˇ cawˬ leh caˇ tuˬ ve hkehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ k'o leh, chi teˇ hkehˇ hk'a peu-eˬ chaꞈ chiˆ k'ai ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ lehˬ, suhˆ hpaꞈ nawˉ ehˍ daꞈ jaˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ k'o, suhˆ cehˬ hk'oˆ lo nawꞈ aˍ ve ceh ceh, suhˆ hpaꞈ chi awˬ hpfuhˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, suhˆ hpaꞈ awˬ cehˬ aꞈ te leh piˍ ce leh miˬ chaˇ hk'oˆ gaˬ laˇ k'o, oˇ ve chi maˇ hkawˇ k'o, aˬ maiˆ awˬ peuˬ taˆ yehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, maˇ heˆ k'o kuiˇ nuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ maˇ na ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ chehˇ ve, k'awꞈ hkawehˉ chehˇ ve leh, hpaˆ daꞈ tuˬ yaꞈ daꞈ tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ gu kawꞈ g'a gu kawꞈ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ tuˆ kaꞈ cawˬ tuˆ, chi ve htaꞈ maˇ yuˬ baˬ ve ceh ceh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ kehˬ la maˇ g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ haˉ ma gawˇ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ g'a jehˇ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo lehˬ chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ nyi le le aˉ k'aꞈ yeˬ ve, tzuhˇ piˉ baˬ ve hk'e le maˇ yuˬ baˬ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to chaꞈ chiˆ k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo kuiˇ nuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui suh baˬ taˉ leh, co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw nawꞈ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ gu dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve te leh te peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, maˇ htaw maˇ k'aˉ maˇ luˬ maˇ sheˆ ve hk'aw te peuˬ g'a tuˬ ngaˬ hui te ve kanˉ pa taw, ngaˬ hui kaꞈ shu kaꞈ awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a shaꞈ hu leh g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, ngaˬ hui awˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ciˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui jeˬ shaiˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh chi leh ga piˇ puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˇ htaꞈ kaꞈ hpaw laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve, tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, maꞈ htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ ga piˇ g'a tuˬ ga laˇ leh, ngaˬ hui maˇ mawˬ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ ve hk'aw yuˇ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ, mehˉ k'ai leh hteˇ ve cawˇ ve ceuˬ leuˉ leh cawˬ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˉ leh bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ laꞈ sheh che htawˇ leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. A naˬ htaꞈ gu na-e laˇ-oˆ. Chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˇ teˇ hpaˍ, awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ a cawˬ sha ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, nyi ma co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ fanˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Sho kuiˬ sho baˬ, chaw yehˬ maˇ g'a, caˇ liˇ paˍ laꞈ hk'aw lo kaꞈ k'o, daꞈ jaˇ tcuhˆ jaˇ, shiˍ ve a htoꞈ hpehꞈ laˇ leh chaw yehˬ g'a ve law. Chaw daꞈ hui awˬ pon laˇ ve maˇ heˆ. peu-eˬ chi